bewelela ngaseRoma into yakhe benzeka kwathi kwixanduva lendlela ababehamba wathi xa ifika eTroa wathi ufika kwathi bazalwane into endicelayo inye nendimayo maphakathi kwabo wathi sendimela nje into yoba sithe sakube sigqithile kwinkathazo Nkosi yam. sasekrete sazongena phakathi kwenu uthi uThixo ngoku ngomoya engcwele ndinibulise nditsho ndababulisa molweni bazalwane Nkosi yam. so ndithetha ukuthi ke ngezo ndawo nam ndiyanibulisa kuhambo lethu lonke besilihambile sazongena kweli lizwe zinkosi zam zigqitha ke kwezo xingongo kodwa lasikhapha manilungisa hamba nathi manomnikazi webandla umnikazi webandla ayo atsho umnikazi webandla savana nifundiswa ndim nkosi ke mayibongo so ndithetha ukuthi ke zinkosi zam ngaloo magama nam mani philani nonwabe Amen. nikamandla anikhulise anenze bahle uthi umama uNcamba ndiye umama uNcamba kayiboni le ngozi ayithetha mameleni mamelani ngithi weqhaza yimameleni uphi uMike yimameleni into ethethwa ngumuntu omdala uyamfuthini uthi zithene ba zingathi ziyanda ziyazala ziyakhula yazi ba zathi nebazi xa ujonga ubheka phaa komba xa ebala uqala apho ubala ukuphela uthiwa kuphi phaa kule ngaserenkini izala shophi phaa avenkile esondelana eke xa iqala ubala abala komba lo mhlawumbi ndiwubala uqala apha uyokuphela esondelana komba uyaxoka ukuthi akafuna kubekho wama apho umhlawumbi mama uNcamba cha Moya ngcwele. yo mama uNcamba xa funeka ishumele ebandleni ligcwele nakwamanye amabandla umyalezo kaThixo Nkosi yam. yanyuka inhliziyo yale nkwenkwe yathi noba ndiyolusa ndihamba nazo kodwa ingxaki ukuhamba nazo kwam ngolu hlobo zizezomuntu omnye zesikathatha qha sezakhe yedwa yabe phofu akolusi yena usilibele kuthuma mna ndibo kolusayo phofu ngoyanga kanti usuka apha yomesondelani ndimo azafuneka umabeziyozihawula abe yena ehlela apha hayi madoda ehlela apha Xanduva lwakhe. mama uNcamba athi hey mabhishophi inkosi le nto uyithethileyo inkosi mayibongo inkosi le nto uyithethileyo Atsalo mama Gqirha. wathi ogqiba ke ngoku wathi jonga kwaphela ukoyika uthi umama uNcamba waphela ukoyika waphela ukuhlonipha wamkhangela uyise mlingaza nentanga yakhe wathi emfondini sabe zam uthathe zakhe Ayikhawuleze ikhawuka. madoda ikhawuka andikayivala le nto hayi mama uNcamba ndiyayika le nto ithethayo xa iyoshunyelwa sithi kungathiwa ubona nje utsho thina ubona nje utsho mna inkosi ke mayibongo ndiyayithanda ke mama kodwa kubo kuyishumayele mani noko ushumayele mani ndawo ndiyayirhalela uba ndingasebenguwe inkosi ke mayibongo sendithela ixesha elide mani zizipho ndishumayeleni badala bam mani fundani ushumayela mani nabafo inkosi mayibongo nandivana bethu mantombi hayi funekanga mandiyikwara uthi uba ngaba yazi uba ilagi ekwara because isikisuki kwara yindele kumfundisi unyanisenge yethu phaa Virginia Velkom man uyayazi nje unantsika ndingabiza nje egama Ungayibizi ungayibizi. jonga yavele yathi usuka kwayo ebukwayireni yoba ngumafana Nkosi yam. le nto sithi fundani shumayelani Mama uqhamu.
nogqiba futhi nomculo uthi xa sawucula uxela intombi kaHerodiya lo ntombi kaHerodiya ndakumka le ntombi wabhutha ukumka iva imbona esenza ingoma umntana womntu ogqiba uyatshira eziko kwethu umziyonikazi lo wayitshira kwethina nathi zwi atsixelela ngecala bomba sithe ndilandile emveni kokwakho ukumkani abantwana bam singayikhona nto mani ithanda lo mntana ubaleka apha ngaphambili lo iyavakala so ijongeni ke lento ndiyithethayo ngoba ngoku into iyazenzela intloni phana yenokuka ndijonge ebusweni jonge kwenzekayo indlela emhle ngayo into yenze wayenayo indawo andingafuna ucula kamani ngoku xa kufuneka ngengumafounder leyo ndicela jonga ndicela ukhona koma ndifuna ubaleka ndifuna uphuma phandle bendikwanaphayana nam bendingazinto ndiyotamba siyafanana andiphinde ndive mntu apha kule vela belebele ukuthi yithi umfundisi le bagqiba umapodigama emfundisi bamtshilizwi ijike utshayelele mna nditshayele wena uzawuqilizwi siyavana Kokeli. umfundisi ame elinde wena utshayela ukanti ndiyatshayela mfundisi ya ndiyatshayela awugqiba omnye atsho ingoma ugqiba utsala idresi uthi thatha mfundisi nalo shekalo siyafana nale nto Sizaya spray did that.